Reelika toomingu natüürmort on maalitud äärmiselt intensiivselt sinistes värvides. Ja see, ma arvan, et põhjus selleks, miks komisjon selle valis oksjonile oligi, see sama sinine toon, mis eristub niivõrd kõvasti siuksest tüüpiliselt Eesti kunsti eelkõige just natüürmurtidele omasest. Samas sinine toon on see, millega Pallas koolkonnas antakse alati valgele varjundit, sest ei päikese valguses ega ka pirni valguses ei ole valge ju kunagi täiesti valge, see on alati sees mingisugune toon. Ja selle konkreetse natüürmordi peal on need erinevad sinise ja rohelise toonid tõepoolest väga korralikult läbi maalitud.